Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya di sini akan mempraktekkan teknik batuk efektif dengan diagnosa ketidakefektifan jalan napas berhubungan dengan sekutu. Pertama, kita posisikan pasien semi flower. Setelah itu, pegang perut pasien dan dada pasien. Setelah itu, minta pasien untuk narik napas dalam hitungan ketiga, dimulai dari hidung, keluarkan dari mulut. Ulangi sampai 3 kali. Setelah itu, pasang pelak di dada pasien. Setelah itu, batukan pasien sampai kuat. Setelah itu, ambil sputum dan rapikan kembali.